Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad an-Nabil Karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa syarral umuri muhdatsatuha, wa kulla muhdatsatin bid'ah, wa kulla bid'atin dhalalah, wa kulla dhalalatin finnar, atau kama qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tuan-tuan, puan-puan yang berbahagia, assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Segala puji bagi Allah subhanahu wa ta'ala yang telah mengumpulkan kita kembali di majlis Ihya Ulumuddin. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala senantiasa memberkati kita dalam majlis ini, majlisul ilm, yang kita katakan bahawa tidak ada sarana atau cara atau alat atau apa saja kita jadikan sebagai jembatan untuk sampai kepada Allah atau khidmah Islam seperti mana kita mempelajari Islam dengan tepat. Kita tidak mengingkari usaha-usaha saudara-saudara kita dalam khidmah ilmu, dalam khidmah Islam, seperti memberikan sumbangan keuangan ataukah apa saja yang dapat membantu Islam. Kita tidak menafikan, tetapi semuanya ini mempunyai derajah dan martabat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tentunya khidmah Islam melalui ilmu merupakan derajah yang paling tinggi. Dia mengatakan fa'lam, didahulukan ilmu pengetahuan. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Bahkan nak mengetahui Allah Subhanahu wa ta'ala, yang merupakan matlamat awal dan asas adanya Al-Quran diturunkan adalah untuk khidmat la ilaha illallah. Walau bagaimanapun dijadikan ilmu itu sebagai sarana yang awal, yang asas. Sebab orang boleh saja menuntut ilmu di bawah pohon. Orang kita boleh keluar semua dari masjid ini belajar ilmu di bawah pohon, atau di pinggir jalan, atau di stesen bas. Yang penting ada orang yang mengajarkan ilmu ini dan ada orang yang mendengar. Cukup. Begitulah dulu para sahabat. Nah, yang penting kita ini sampai di mana kita hendak mengamalkan ilmu kita ini dan meridhakan Allah Subhanahu wa taala. Bangunan hanya merupakan syarat biasa saja, bangunan ni, dan sistem pentadbiran biasa, syarat biasa saja. Tapi yang asas adalah bagaimana kita ini ada seorang yang mengajarkan ilmu dengan penuh keikhlasan dan ada orang yang mendengarkan. Nah, itu yang asas tu. Nah, bahkan adanya ilmu ini sudah diatur dengan sistem yang moden. Kita tidak menafikan. Akhirnya menjadikan ilmu itu hanya pada orang-orang yang tertentu saja. Padahal ilmu itu mestilah dijadikan sebagai gambaran umum, patokan umum untuk semua masyarakat, untuk semua lapisan masyarakat. Tengoklah tuan-tuan, puan-puan, orang-orang yang hebat di dalam Islam yang menulis ensiklopedia seperti Al-Imam At-Tabari. Kadang dia dan kawan-kawan dia menerima ilmu dan hadis ini di hadapan rumah Tok Syekh. Tok Syekh tak mau buka pintu, terpaksa dia di luar. Lama baru mereka buka pintu. Banyak orang muhaddis menunggu di hadapan pintu Tok Syekh ahlu hadis, dan ahlu hadis menerangkan depan pintu dia. Itu menunjukkan bahawa ilmu ini tidak semestinya dia resmi-resmi. Resmi
Terlalu resmi menjadikan ilmu itu hanya kepada orang-orang tertentu saja, menyebabkan ilmu itu hilang. Hilang. Kalau dulu orang pergi belajar dan menghafal Quran di padang pasir, di luar padang pasir orangnya belajar, Masya Allah, sehingga mereka boleh menulis ensiklopedia, menghafal hadis, menghafal ini. Nah, tapi di manakah sekarang ni orang-orang yang belajar ilmu secara resmi boleh menulis ensiklopedia dan tepat, dengan tepat, mana dia orangnya? Kan? Kenapa? Karena ilmu itu sudah dibisniskan, dan ilmu itu sebenarnya tidak boleh dibisniskan. Ini sangat penting. Mikrofon. Tapi saya tutup sekarang nih. Boleh nggak ilmu jalan? Boleh. Saya ada di sini. Dan tuan-tuan memberikan berkat, membawa berkat, ini kan boleh. Boleh. Sekarang ini kita nak bentuk satu universiti atau sekolah, orang terlalu resmi, mesti ditulis dia punya misi, ya kan, visi dia, hanya mengambil waktu lama, ya kan. Orang dulu cukup ada Tok Syekh, pergi jumpa Tok Syekh, Tok Syekh nak belajar ilmu macam mana? Besok tunggu, lepas subuh jalan terus, jalan. Tak ditulis apa visinya, misinya Tok Syekh, visinya apa, tak ada, tak ditulis tu. Sekarang ni ditulis visinya dan misinya, kemungkinan ambil setahun dibincangkan, mestinya begini, mestinya begini. Itu membantah, itu membantah. Lama ceritanya. Murid-muridnya sudah menunggu lama. Kemungkinan orang sudah boleh sesat. Karena dikatakan di dalam Islam, wala yajuzu ta'khiru 'anil bayani 'inda waqtil hajah. Kaidah usuliyah sepakat oleh ulama Ahlussunnah Jamaah. Wala yajuzu as-sukutu 'anil bayani 'inda waqtil hajah. Dan tak boleh kita berhenti daripada memberikan keterangan sewaktu diperlukan. Ta'alim, ingatkan Rasulullah SAW dalam hadis masyhur, sementara berpidato khutbah, ada orang minta diajar sembahyang. Rasulullah turun daripada khutbah Jumat mengajar kepada orang yang nak belajar sembahyang itu. Dia minta kepada Rasulullah diajarkan sembahyang, dia turun. Dikatakan wala yajuzu sukutu 'anil bayani atau ta'khirul bayani inda waqtil hajah. Tak boleh kita ni melambatkan keterangan atau kita diam di waktu diperlukan. Dia tak boleh mengatakan tunggu dulu Syekh, nanti tunggu dulu. Tak boleh. Tak boleh, selama dia tahu mesti memberikan penjelasan. Kecuali Syekhnya tak tahu atau kabur-kabur, nak buka dulu kitab. Itulah. Tapi selama ditanya dia mesti jawab. Ya kan? Orang kirim ni oleh WhatsApp lagi ni, free of charge ni, jawablah, ya kan? Kecuali dia, orang tu dia ada samar-samar, barulah boleh dilambatkan. Atau tuan-tuan puan-puan yang berbahagia, tuan-tuan puan-puan yang berbahagia, kita masih berada lagi pada masalah at-tammat, benda-benda yang ditakwilkan salah oleh al-batiniyah. Saya pelajaran yang telah lalu lamanya kita tinggal, tapi saya rasa saya tak sengaja. Nampaknya Allah berikan berkat doa-doa kawan-kawan. Nah, boleh datang, alhamdulillah. Saya pun gembira. Boleh enggak kita habiskan malam ini insya-Allah mengenai ilmu-ilmu yang mazmum ni. Nah. Sebab orang yang mentakwilkan salah Al-Quran ini dan hadis ini, dia mengatakan kan yang sudah diketahui di dalam usul fiqhi, sistem memahami Al-Quran dan As-Sunnah, kita dibolehkan istinbat dan mengeluarkan mutiara-mutiara pemikiran daripada Al-Quran dan As-Sunnah. Betul boleh, tetapi mempunyai syarat-syarat yang tertentu. Ada pakarnya bukan sembarangan. Saya sendiri belum lagi sampai kepada martabatul ijtihad, masih kembali lagi kepada buku-buku. Sedangkan Azhar sudah memberikan penghargaan yang tinggi untuk mengkaji benda ni. Tapi setiap orang mengetahui kemampuannya. Tepuk dada, tanya selera, kan? Mampu tak kita ni? Makanya kita ni kembali kepada buku-buku yang mu'tamad. Takkan Ustaz Mahadali pakai serban besar, pakai jubah. Kita mesti kembali kepada referensi-referensi asas supaya kita tak mengada-ngada.
Belum waktunya lagi. Kalau Allah sudah kasih ilmu yang banyak, tapi itu pun masih berat lagi, mesti kembali kepada referensi yang asas supaya tidak mengacu masyarakat, karena akan timbul pemikiran-pemikiran yang aneh. As-salafus salih pun tidak pernah katakan benda itu. Makanya dikatakan sini dalam Ihya Ulumuddin, wala yanbaghi an yufhama minhu, wala yanbaghi an yufham minhu, sama sekali kita tak boleh memahami dengan adanya al-batiniyah mengatakan kan kita boleh istinbat Quran, ai annahu yajibu alla yufassara al-Quranu bil istinbat wal fikri. Ataukah diambil sebenarnya daripada man fassara al-Qur'ana bi ra'yihi falyatabawwa maq'adahu minan nar. Barang siapa yang menafsirkan Al-Quran dengan pemikiran dia, maka hendaklah menyiapkan tempatnya di api neraka. Ya kan? Maksudnya kita tidak boleh menafsirkan Al-Quran mengikut apa yang diusahakan oleh ahlul batiniyah. Tetapi selama kita ini memenuhi syarat, maka bolehlah kita menafsirkan Al-Quran mengikut istinbat selama dia punya dilalah dhanniyah. Tapi tidak sama dengan apa yang diusahakan oleh batiniyah. Serampangan dihantam saja. Dimatakan tasahharu fa inna fis sahuri barakah. Mereka tafsirkan ay tasahharu ay istaghfiru fi waqti as-suhuri. Maka beristighfarlah kamu pada waktu sahur, sebelum subuh. Padahal tidak demikian. Jadi kita ini ada kadang kesimpulannya begini, bila mana dalil itu Al-Quran was sunnah, daripada Al-Quran was sunnah, dia zanni, dia qat'i, dia tak mempunyai kecuali satu makna, maka tak boleh ditafsirkan, tidak boleh ditakwilkan, dan tidak boleh diistinbat. Adapun bila mana dalil itu daripada Al-Quran was sunnah, dia zanni, mempunyai alternatif yang banyak, dan tidak boleh ditentukan makna dia kecuali melalui istinbat, ya kan? Melalui istinbat wal ijtihad min al ulama, mengikut syarat-syaratnya, maka mesti melalui ijtihad dan tidak sembarangan. Makanya setelah itu dikatakan wala yanbaghi an yufham minhu annahu yajibu alla yufassara al-Qur'anu bil istinbati wal fikri. Selama dia memenuhi syarat, maka tidak ada masalah. Makanya di sini dikatakan fa inna minal ayati, karena terdapat dalam beberapa ayat, minal ayati ay fa inna ba'dal ayati al-Qur'aniyati, sebahagian Al-Quran ini ma nuqila fiha anis sahabati wal mufassirina khamsatu ma'anin wa sittatun wa sab'atun. Apa yang dinukil daripada para sahabat dan ahli tafsir, bukan semuanya sama penafsirannya. Kadang ada 5 pandangan dalam satu ayat Quran, bahkan dalam satu kata-kata Al-Quran. An-Nur saja dalam Al-Quran kemungkinan banyak dia punya makna. Al-Hikmah banyak makna dia. Karena bermakna sunnah, karena bermakna al-fahmul musib, karena bermakna al-fitnah, karena bermakna al-mau'izah, mengikut dia punya yang dikatakan asyaq, dia punya susunan kata dia dan jalan cerita dia, susunan kata dia dan jalan cerita dia. Bilakah dianggap al-hikmah itu berarti as-sunnah, ataukah bermakna al-mau'izah, ataukah bermakna al-fahmi al-musib as-saib, yakni, atau bermakna al-fitnah. Banyak lagi yang disebutkan oleh ulama. Jadi tengok dia jalan cerita dia dan susunan kata dia. Sahabat sendiri mempunyai banyak pandangan, meskipun pada akhirnya kata-kata sahabat ini pada umumnya dia punya kata-kata berbeza, dia punya kata-kata tapi maknanya wahid. Namanya
apa namanya, minal mutaradifat. Kalau kita di Indonesia sinonim kata Ustaz Ahmad sini ada. Nah, meskipun juga ada ahli tafsir mengatakan tidak ada namanya mutaradifat. Itu masalah dalam ulum Quran lah, dalam tafsir. Begitu pula daripada ahli-ahli tafsir, kemungkinan ada 5 pandangan, kemungkinan ada 6 pandangan, ada 7 pandangan, banyak lagi pandangan. Wa yu'lamu, sedangkan anna jami'aha ghairu masmu'in minan nabiy sallallahu alaihi wasallam, sedangkan sudah diketahui setelah dikaji bahawa semua pandangan-pandangan ini daripada sahabat dan ahli tafsir ghairu masmu'in minan nabiy sallallahu alaihi wasallam, tidak didengarkan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu daripada pandangan sahabat, tentunya mengikut sistem istimbat yang mereka pelajari daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan mengikut keadaan, situasi dan kondisi di mana mereka berada. Sebab di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak ada yang boleh menafsirkan kecuali Rasulullah. Setelah Rasulullah SAW menghadap Allah Subhanahu wa taala, maka mulailah permasalahan, ya kan, permasalahan baru datang, dan mulai pula lah sahabat memberikan penyelesaian, tapi tidak terlalu luas. Setelah datang asrul tabi'i, maka mulai agak terbuka. Seorang ajam sudah mulai masuk Islam dan membawa banyak pemikiran, dan mereka mempunyai background tersendiri, mana yang dari Persia, mana daripada yang lainnya, mana yang daripada India, mana, dan budaya mereka berbeza-beza. Bagaimana nak menyelesaikan ini? Tentu di sini penafsirannya akan berbeza, sebab mengikut situasi dan kondisi. Dan ayat-ayat Quran dan hadis ini, hadisun nabawi, selama dia bukan qat'i, dia tidak mengandungi kecuali satu kata, dia zanni, maka dia fleksibel, boleh merangkumi semua permasalahan selama di dalam penyelesaian itu tidak ada maksiat, ada maslahat, ada maslahat dalam menyelesaikan masalah itu. Seperti kita masalah pakaian, Islam hanya menetapkan yang penting tutup aurat, ya kan? Waktu itu Rasulullah pakai pakaian apa? Pakaian begini tak? Ini pakaian Azhar nih, ya kan? Semua orang mengatakan ini pakaian Islam. Macam mana kira-kira Islam meletakkan formula yang umum, yang penting menutupi aurat. Allahu Akbar. Pakailah pakaian India, ya kan? Pakaian keling, pakaian Cina, ya kan? MIB, pakai belaka, ya kan? Semua orang bebas nak pakai, yang penting tutup aurat, ya kan? Dia semestinya pakai jalabiyah begini, jubah begini. Tapi kalau nak dekat kepada Rasulullah, tentunya yang begini yang dekat. Pakai MIB, pakai Islam juga, selama dia menutup aurat. Tapi sekarang pakai jubah, tapi dia tipis, ya kan? Boleh mendatangkan fitnah bila mana tipis sangat, ya kan? Macam mana kira-kira tu? Pakai Islam tu? Bukan. Dia tampakkan aurat dia, ya kan? Dia nampakkan pakai aurat dia. Kadang orang katakan ni, macam mana kira-kira ni? Tengok orang Arab yang jalan tu, kira-kira dia pakai yang tipis, dan membayangkan benda tu, itu kan berarti bukan pakai Islam, kan? Bentuknya saja Islam, tapi realitinya bukan Islam. Itu cantiknya Islam ni. Allahu Akbar. Nah, jadi selama benda itu boleh ditakwilkan, maka mempunyai pakar untuk mentakwilkannya, ya kan? Meskipun benda itu tidak didengar daripada Rasulullah, tapi asas istimbat dan pemikiran itu datang daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya sebenarnya tadi nak menjelaskan sistem penafsiran Al-Quran. Kalau saya masuk dalam hal ini, berarti kita akan tak habis dalam malam ini. Jadi saya cepat-cepat lari cepat. Bahaya. Fa innaha qad taqulu mutanafiyatan la taqbalul jam'ah. Kadang pandangan ini, tapi dia jarang,
pandangan para sahabat dan ahlu tafsir yang pakar ni tidak boleh dikumpulkan, bertentangan, ya kan? Kalau tu sahabat jarang sangat. Setelah tabi'in, asrul sahabat barulah ada benda-benda yang tak boleh dikumpulkan. Nah, seperti masalah al-qur, ada yang menafsirkan mazhab Syafi'i al-qur bermakna al-haid, ya kan? Bermakna tuhur, at-tuhur, waktu suci. Kalau mazhab Abi Hanifah, dia menafsirkan al-haid, dan masing-masing punya dasar pemikiran, ya kan? Subhanallah. Ba' sendiri, wamsahu bi ru'usikum, ba' sendiri tu ulama berbeza pandangan. Kalau kita mazhab Syafi'i, artinya ba'diyatun, sebahagian. Jadi kalau satu lembar rambut kita kena, maka sahlah kita punya wudu. Al-Imam Malik enggak, mengatakan ilsaq, dia hanya tempelan saja, ya kan? Jadi bagaimana tu? Imsahu ru'usakum, basuhlah kepala kamu semua, ya kan? Nah, kalau Al-Imam Abu Hanifah di mana saja kita letakkan, ya kan? Nak di sini ke, di sini ke, di sini ke, ya kan? Nah, banyak pandangan. Nah, pandangan di antara ulama, ya kan? Subhanallah. Sendiri sudah ulama mengeluarkan mereka susah payah nak menyelesaikan masalah ini. Saja itu. Macam mana kira-kira kita ni? Allahu Akbar. Hebatnya Al-Quran, hebatnya Islam ni. Kita fa innaha qad takunu mutanafiyatan la taqbalul jam'ah. Naam. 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 Fa innaha qad takunu mutanafiyatan la taqbalul jam', tidak boleh dijam'. Maksud kalau tidak boleh dikumpulkan, disatukan, berarti mesti ada yang dibuang. Mesti ada namanya tarjih dalam usul fikih. Ada ditarjihkan. Sekali mengatakan ada qunut waktu subuh, ada mengatakan tak ada qunut. Tapi yang mana satu betul? Kita dalam mazhab Syafi'i mengikut riwayat yang sah, mengikut al-Imam Syafi'i, Rasulullah qunut sampai meninggal dunia waktu subuh. Yang lain menukil kata tak, itu terserah dia. Ini masalah khilafiyah, tak ada masalah. Semuanya mendapat pahala daripada Allah Subhanahu wa taala selama memenuhi syarat. Selama memenuhi syarat. Sebab semuanya ambil daripada Rasulullah. Dan mereka artinya boleh dianggap sebagai ahlul ijtihad. Tapi kami ni tak. Kami ni tak. Al-Mahdali ni tak mungkin. Jangan tertipu. Kita ni berulang, kita ini hanya menyampaikan maklumah saja, menyampaikan fatwa saja daripada ulama. Nak berfatwa, bukan orangnya. Jadi jangan tertipu. Fayakunu dzalika mustanbatan bihusnil fahmi wa tulil fikri. Kalau demikian, kalau selama dia memenuhi syarat, maka istimba itu yang diambil daripada ayat dan hadis merupakan istimba melalui pemikiran yang bagus, dan pengamatan yang lama. Coba tengok Al-Imam, bagaimana Al-Imam Syafi'i daripada malam sampai pagi istimba ayat, tak tidur. Allahu Akbar. Makanya kebanyakan Al-Imam Syafi'i ini sembahyang dia dengan wudu isya sampai subuh, istimbakan masalah untuk ummah. Allahu Akbar. Tak tidur. Tak tidur untuk menyelesaikan masalah ummah. Bukan untuk menambah poin supaya akhir tahun boleh naik pangkat, untuk tambah laun. Tak. Alhamdulillah di sisi Allah Subhanahu wa taala kita tahu sangat, tak naik poin. Ini Imam Syafi'i dia nak menambahkan poin ummah, bukan poin untuk dia. Kalau kita ni mengkaji, kita perhatikan naik enggak poin kita nanti ni, supaya bolehlah dia punya grade menjadi 1, 2, 3. Tak demikian hebatnya orang ni. Padahal kalau kita tengok tu tulisan-tulisan tu kadang tulisan yang dipaksakan, tak ada hubungannya dengan ayat. Dia juga nak hubungkan juga supaya ada yang dikatakan benda yang baru.
supaya bertentangan dengan pandangan orang dulu, supaya mengatakan dalam penelitian dia, saya menganggap diri saya tidak ada lagi orang-orang terdahulu berfikir seperti mana saya berfikir. Itu yang dimintakan oleh universiti. Supaya ada yang baru. Penyelia pun ada, dia datangkan 2 penyelia, dalam dan luar. Cukup hebat pemikiran ini, poin tinggi. Padahal bertentangan dengan Rasulullah, bertentangan dengan sahabat, bertentangan dengan tabi'i. Penyeliannya pun tak tahu juga. Kacau sungguh akhir zaman ini. Allah Akbar. Inna baina yaday sa'ati fitanan kaqita'il laili al-mudhlimah, kaqita'in minal laili mudhlimah. Sebelum akhir kiamat ini, pada akhir zaman ini, fitnah luar biasa merajalela, sama dengan bahagian-bahagian malam gelap gulita. Orang tak tahu mana yang baik, mana yang buruk. Kemungkinan orang alim yang membuat satu kajian, tetapi penyeliannya yang menyelia itu adalah dia, kerana dia punya titel tinggi, dia pula benarkan orang alim. Tak betul. Tidak ada benda yang baru yang didatangkan. Akhirnya poinnya kosong. Siap pula. Itu nanti akan dijelaskan sini. Orang-orang yang berpegang teguh dengan Al-Quran dan Sunnah, orang musuhi. Ya kan? Timbullah satu kata-kata, istilah al-jumud. Otaknya tak boleh jalan ini. Selalu berpegang teguh dengan nas. Orang mau bebas, Allah Akbar. Bebas menantang agama, Allah Akbar. Orangnya dikatakan macam-macam, up to date, hebat sangat, muasir, Allah Akbar. Tapi up to date di mana? Fi nari jahannam. Waliyadzubillah. Kita nak ikut sahabat, biarlah kita orang bilang lambat sedikit apa segala kan. Tak perlu profesor. Saya tak perlu profesor. Tak perlu. Tak perlu kanan, tak perlu kiri, tak perlu. Kita nak selamat daripada azabin nar. Itu semua hanya dunia saja, tipuan belaka. Tak perlu. Tapi kadang kita kalau jumpa dengan pensyarah-pensyarah ini, sudah profesor kah? Kan? Itu orang perbincangan tu. Tak ada juga maknanya. Tak ada maknanya juga. Tapi bukan berarti kita tak kejar ini. Kita tak menulis, kita menulis. Alhamdulillah. Kita ada tulisan. Tapi nak kejar ini, tak mau. Kita tak mau ditipu benda ini. Sebab itu boleh menyesatkan orang. Tapi kalau orang tu dia seorang pakar, dia profesor dan menulis dengan baik, takut kepada Allah Subhanahu wa taala, masya-Allah. Masya-Allah. Tetapi itu pun semua pemikirannya tidak maksum. Ada yang boleh diambil, ada yang boleh tidak diambil, tapi kebanyakan boleh diambil. Tidak semuanya apa dikatakan, semuanya macam Al-Quran Sunnah tak boleh. Tapi mereka itu insya-Allah secara zahirnya adalah mukhlisun. Ini kan mukhlisun. Said Hawa, penulisannya Said Hawa, masya-Allah. Tapi yang lainnya tu kita mesti tengok siapa orangnya. Jangan tertipu dengan memakai gelar profesor atau profesor emeritus. Sebab kita semua ini salim belajar. Tidak namanya alim mutlak, itu tak ada. Jangan tertipu. Saya belajar daripada kita belajar dari saya, barulah cantik. Tidak namanya alim mutlak, itu tak ada. Semua kita ini belajar. Sebab apa? Di dalam Islam ilmu yang diberikan hanya sedikit saja. Wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Apa yang diberikan kepada kamu daripada ilmu hanya sedikit saja. Sedikit itulah dibagi-bagi. Subhanallah. Sedikit itulah dibagi-bagi. Jadi tak perlu berbangga sangat, ya kan? Tak perlu berbangga sangat. Yang penting ini bagaimana mengamalkan ilmu yang ada. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak dipuji karena ilmunya tak. Orang yang paling alim adalah di seluruh makhluk ini yang paling alim siapa? Rasulullah. Keilmuan dia itu sedikit saja. Makanya tidak dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala melalui ilmunya. Dipuji karena akhlaknya. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Sesungguhnya engkau nabi yang mulia, berada pada akhlak yang paling luar biasa. Karena akhlak orang boleh maju. Dia tak mengatakan wa innaka la'ala ilmin. Tak, la'ala khuluqin azim. Subhanallah. Jadi bukan kerana ilmu ni. Ilmu mesti
diamalkan. Sedikit tanya Al-Imam Ghazali, kita tak perlu ilmu banyak, sedikit cukup, yang penting diamalkan. Naam. Subhanallah. Naam. Walihada qala sallallahu alaihi wasallam Ibn Abbas radhiyallahu anhu, dengan demikian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendoakan Sayyidina Abdullah bin Abbas dengan kata-kata Allahumma faqihu fid din wa 'allimhu at-ta'wil. Jadikanlah dia memahami agama dan boleh mentawilkan Al-Quran, memenuhi syarat. Ikan memahami agama di sini bukan saja memahami dalam masalah fikih yang kita kenal dewasa ini, yaitu bagaimana kita ni sembahyang, bagaimana kita puasa, bagaimana kita zakat. Bukan itu saja. Adalah fikih di sini melalui 3 disiplin ilmu pengetahuan. Paham akidah, paham fiqhul akidah, fiqhul syariah, wa fiqhul akhlak, termasuklah fiqhul tasawuf. Jadi Allah faqihu fid din itu bukan fikih mengikut kuliatus syariah. Kuliatus syariah. Jadi masalah sekarang ni, kalau kita awal-awal tahun itu, waktu saya masih belajar lagi di Indonesia, ini masuk ni kuliatul adab, ini masuk kuliatus syariah, ini masuk usuluddin. Semuanya orang daripada dekan-dekan ini memuji kuliahnya. Daripada syariah dipakai hadis ni. Rasulullah bersabda, Allahumma faqihu fid din wa 'allimhu ta'wil. Jadi kalau Abdullah bin Abbas itu paham dalam agama fikih, yakni kuliatus syariah, tak demikian, salah, penafsiran yang salah. Itu namanya mengomersikan ilmu, ya kan? Supaya orang masuk di syariah, ya kan? Nah, ilmu Islam tak boleh dipisahkan satu sama lain. Nah, dikatakan al-ulumul islamiyah kullun la yatajazza, merupakan satu unit, tak boleh dipecah-pecahkan. Ilmu akidah tidak boleh dipecahkan daripada ilmu syariah. Ilmu syariah tidak boleh dipisahkan daripada ilmu akhlak. Tiga-tiga ini mesti menjadi satu bangunan. Barulah sempurna manusia itu. Jadi fiqhu fid din sini adalah memahami yang terutamanya mengenai akidah, mengenai keimanan kita ini. Begitu ditengok daripada hadis Jibril yang datang mengajar Rasulullah SAW tentang agama. Ini perlu diperhatikan nih. Fikih di sini bukan fikih yang berkaitan dengan kuliatus syariah, kan? Itu ngaco tuh. Kita baru setelah belajar di Azhar, belajar Syekh itu baru tahu ini ngaco dia punya dekan nih. Padahal bukannya dia tak tahu, dia tahu, tapi dia waktu itu semuanya nak memperkenalkan dia punya fakulti. Tapi jangan salah menggunakan ayat tu, ya kan? Allahu faqihu fid din wa 'allimhu ta'wil. Lucu juga kalau kita ingat-ingat kita dijual maksudnya. Innalillah. Allahu faqihu fid din wa 'allimhu ta'wil. Nah, begitu juga usuluddin. Nak memuji kuliah usuluddin, mesti belajar dulu akidah. Kalau akidah tak betul, ya kan? Padahal syariah merupakan menyempurnakan akidah, tak boleh dipisahkan. Yang di akhlak mengatakan mana ada. Nak sampai kepada kewalian, mestilah belajar tasawuf, ya kan? Semua memuji diri dia. Padahal di dalam Islam semuanya mesti disatukan. Subhanallah. Nah, di fakulti perdagangan, kalau tidak ada keuangan macam mana kira-kira nak jalan? Jalan kaki lah ke Yunisa. Jadi semuanya diperlukan dalam Islam, ekonomi semuanya. Ahlud dunia wal akhir mesti kerjasama. Pembesar negara dengan ulama mesti kerjasama, ya kan? Dalam membangun negara. Ulama tak boleh melarikan diri daripada pentadbiran negara. Pentadbir negara tidak boleh melarikan diri daripada ulama. Kalau negara kacau, ya kan? Bala datang, ya kan? Itu kan dalam sunnah jamaah. Tidak boleh dipisahkan pemerintah daripada ulama. Ulama tidak boleh dipisahkan, ya kan? Daripada pemerintah. Mesti kerjasama dalam membina negara. Nah, tapi ulama jangan ambil kesempatan, ya kan? Jangan menjual agama. Wa man yastajizu min ahli at-tammati mithla hadhihi ta'wilat ma ilmihi bi annaha ghairu muradatin bil alfadhi wa yaz'umu annahu yaqsidu biha
al-khalqi ila al-khaliq yudahi man yastajizu al-ikhtira'a wal wad'a ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam lima huwa fi nafsihi haqqun walakin lam yantiq bihi syar'u. Ya. Barang siapa yang membolehkan daripada penafsiran-penafsiran ahli batiniyah ini, at-tammat, seperti penakwilan-penakwilan yang telah kita dengar tadi, seperti tasahharu, bermakan sahurlah kamu, maksudnya istighfarlah, dan yang lain-lainnya, ma'ilmihi, dengan adanya dia sudah mengetahui persis, tepat, bi'annaha ghairu muradatin bil alfadhi, bukan itu yang dikehendaki, mengikut lafaz Al-Quran dan As-Sunnah yang sebenarnya, wa yaz'umu annahu yaqsidu biha da'watal khalqi ilal khaliq, dan dia maksudkan dengan pemalsuan itu niatnya baik karena dia hendak mengajak orang menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia memalsukan hadis, dia mentakwilkan salah, tapi dengan katanya, dengan dia punya alasan, saya hendak mengajak orang untuk menyembah Allah supaya dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi katakan, iyalah betul. Kalau demikian sama halnya yudahi, orang yang demikian meskipun dia punya niat baik, tapi selama dia mengistimbakan mutiara kata, pemahaman atau hukum daripada nas Al-Quran was Sunnah, tidak memenuhi syarat, ya kan? Sama ada daripada ahlul tammat, ahlul batiniyah atau selain ahlul batiniyah, yudahi, sama dengan hal man yastajizu, orang yang membolehkan al-ikhtira'ah, memalsukan, wal wad'a, memalsukan, membikin-bikin hadis palsu atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lima huwa fi nafsihi haqqun, meskipun kebetulan dia adalah benar, pada dasarnya benar, ya kan? Yang mengatakan Qisu Qutnin dia merupakan plastik barang, ini bukan plastik sampah, plastik lah untuk ambil barang-barang. Maksudnya takwilkan mesti bersabar, menahan, menanggulangi semua masalah-masalah. Benda itu baik, tapi Rasulullah tak bilang, kan? Pada dasarnya baik, kata-kata itu baik. Dan putih macam kapas diminta, hati kita putih macam kapas, tapi Rasulullah tak mengatakan demikian. Rasulullah tak mengatakan demikian. Katanya meskipun kebetulan dia benar, huwa fi nafsihi haqqun, pada dasarnya dia adalah betul, walakin lam yantiq bihi syar'u, tetapi syara' Al-Quran dan As-Sunnah tak mengatakan demikian. Jadi orang kan demikian, jadi kita mesti tinggal. Kaman yadau fi kulli mas'alatin yaraha haqqan hadithan anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, sama dengan orang yang meletakkan hadis dan menisbahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada setiap permasalahan. Pada setiap masalahan dia letakkan hadis, padahal Rasulullah tak bilang. Dikatakan barang siapa yang sembahyang sekian atau khidmah orang ni, dan maka dia pada akhirnya akan mendapat istri yang paling besar, cantik, ininya sekian besarnya, ininya sekian. Tidak ada, ya kan? Tidak ada. Orang hanya nak menarik orang karena melihat orang tu syahwatnya besar. Padahal Rasul tak mengatakan demikian. Subhanallah. Kalau kita tengok tu hadis-hadis palsu semuanya semuanya menakutkan, ya ni. Menakutkan. Kalau dia meletakkan hadis dan dia menganggap itu baik, niatnya baik, saya punya niat baik, betul lah, tapi Rasulullah tak katakan. Fadzalika zulmun wa dhalalun, merupakan kezaliman dan kesesatan. Wa dukhulun fil wa'idil mafhumi min qawlihi sallallahu alaihi wasallam, dan itu termasuk apa yang dipahami daripada sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man kadzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Barang siapa yang mengadakan dusta atas saya dengan sengaja, falyatabawwa maq'adahu, maka hendaklah dia menyiapkan tempatnya minan nari, daripada api neraka. Mengatakan saya punya niat baik,
Tak ada namanya niatnya baik. Niat baik atau niat tidak baik sama saja selama Rasulullah tidak bilang. Makanya kita di dalam jurusan hadis ini ada namanya takhrijul ahadits. Mesti yakin bahawa hadis itu datangnya daripada Rasulullah SAW melalui pakar-pakar hadis seperti Sayyidina Al-Imam Al-Bukhari, Al-Imam Muslim, At-Tirmidzi, An-Nasai dan yang lain-lainnya, At-Tabarani, semuanya. Barulah kita boleh menggunakan hadis itu. Nah, bali syarru fi ta'wili hadhihi al-alfadhi atam wa a'zam. Bahkan yang dia punya bahaya, bahayanya dan kejahatannya dan bahayanya dan apa namanya, yang mengancam manusia ni fi ta'wili hadhihi al-alfadh, dalam mentakwilkan lafaz-lafaz ini tidak mengikut peraturan yang telah diletakkan oleh ulama, atam wa a'zam, lebih berbahaya, ya kan, dan mengancam kita punya ketenteraman kita nanti di akhirat. Li'annaha mubtilatun lithiqati bil alfadhi, karena dapat kita menjadikan lafaz-lafaz Al-Quran itu dan As-Sunnah itu orang tak percaya, ya kan, tak percaya, dia tafsirkan salah. Akhirnya apa? Orang yang salah menafsirkan, akhirnya orang boleh tinggalkan Al-Quran, ya kan? Al-Quran demikian. Kalau seandainya orang mengatakan Al-Quran menyuruh kita supaya sembahyang 24 jam, tak usah makan, ya kan, tak usah minum, akhirnya orang lari, karena ad-dunya mazra'atul akhirah, dunia ini merupakan tempat menanam untuk akhirat kita. Dia mengatakan tak usah kahwin, macam orang-orang Nasara yang memalsukan Injil, ya kan, pastor-pastor memalsukan Injil. Jadi pastor-pastor tak perlu kahwin, las-las kami sembunyi-sembunyi. Allah Akbar. Dengan tidak resmi. Dalam banyak gereja berapa banyak baby, pekuburan baby yang ditemukan dalam banyak gereja. Ya kan? Berapa banyak pastor-pastor bersama mengadakan hubungan gelap di gereja, ya kan? Dan orang yang bunting tu disimpan sehingga melahirkan anak dan ditanam dekat gereja. Berapa banyak? Saya bilang cek internet, cek buku, banyak mereka sendiri yang bongkar rahasia kok. Kenapa nak marah, ya kan? Tapi mana daripada alim Islam yang dipercayai berbuat demikian? Tak ada. Menunjukkan agama kita ini benar. Berapa banyak? Jadi kalau kita salah mentakwilkan, akhirnya orang boleh meninggalkan Al-Quran dan As-Sunnah, tak akan mempercayai lafaz-lafaz yang ada. Nah, sebab sembarang kita takwilkan. Idbahu baqarah, sembelihlah al-baqarah, sapi. Ahlus Syiah daripada Batiniyah, yang membenci sahabat, tentunya yang paling utama Ismailiyah yang ada di Suriah, kalau kita di sini Syria, mengatakan idbahu Aisyah, sembelilah Aisyah. Mana ada ini? Tak ada yang mengatakan demikian. Dibencinya Sayyidatuna Aisyah. Jadi kalau orang mengatakan demikian, kalau begitu tak usah baca Al-Quran, kita sayang Aisyah, ya kan? Ada. Jadi menyebabkan katakan sini li'anna mubtilatun lithiqati bil alfadhi, menyebabkan orang tu tidak percaya dengan lafaz Al-Quran dan As-Sunnah. Wa qati'atun tariqal istifadati wal fahmi min al-Qur'ani bil kulliyah, dan menjadikan orang tu jauh untuk memahami Al-Quran secara keseluruhan. Orang tahu mempelajari Al-Quran sudah. Sebab untuk apa? Makna Al-Quran kacau, ya kan? Lafaznya kacau, ya kan? Itu dia tu. Hebat Imam Ghazali ini. Jikalau demikian, kata Imam Ghazali, faqad arafta kaifa sarafa asy-syaitanu dawa'iyal khalqi 'anil ulumil mahmudati ila al-madhmumah. Coba tengok katanya, bagaimana syaitan ni dapat mempengaruhi manusia supaya berpaling daripada ilmu-ilmu yang terpuji kepada ilmu-ilmu yang tercela. Kenapa? Kerana sistem penafsiran yang tidak bagus. Makanya itu Ahlus Sunnah wal Jamaah mempunyai sistem penafsiran sudah tidak kacau.
ya kan? Tidak kacau. Fa kullu zalika min talbisi ulama'is su bi tabdilil asami. Semuanya itu datang daripada sistem penakwilan ulama-ulama su, memutarbalikkan kenyataan dengan memutarbalikkan nama-nama, lafaz-lafaz dan kata-kata di dalam Al-Quran dan As-Sunnah. Kemungkinan kita mengatakan wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun. Barang siapa yang tidak mentahkimkan, menjadikan hukum Allah itu di dalam sebagaimana, barang siapa yang tidak menghukum sesuai dengan apa yang telah diturunkan oleh Al-Quran, maka dia kafir. Ditawilkan apa? Fis shalah, dalam sembahyang saja. Ya kan, itu kan kacau. Fis shalah, fis zakat, fil ibadat. Tapi fil muamalat, yang mencuri, jangan. Kenapa? Sebab kalau semua orang yang mencuri dipotong tangannya, habislah tangan-tangan di jalan. Itu kan kacau. Itu kan pandangan yang kacau. Subhanallah. Bahkan kalau dilaksanakan hukum undang-undang Allah ini, hukum hudud, semuanya tangan boleh dipelihara. Orang semua pelihara tangan. Subhanallah. Itu yang anu mereka. Subhanallah. Tak tahu ambil dari mana? Itu ambil daripada syaitan dia. Ulama'is su' fa kullu dhalika min talbis ulama'is su' bitabdilil asami. Ya kan? Hikmah diterjemahkan lain. Baqarah, sapi, atau kerbau sapi, baqarah, ya kan? Ya kan? Tapi ditafsirkan apa? Ditafsirkan Aisyah. Jauhnya lah. Nah, baqarah, Aisyah macam mana boleh? Allahu Akbar. Fikhi hanya berkaitan dengan apa namanya, pelaksanaan ibadat yang zahir, yang batin tak. Siapa, dari mana tuh datanya? Rasulullah tak mengatakan demikian. Masalah fikih diputarbalikkan. Subhanallah. Naam. Fa in ittaba'ta haula'i i'timadan 'ala al-ism al-mashhur min ghairi iltifatin ila ma 'urifa fi al-'asr al-awwal kunta kaman talaba asy-syarafa bil hikmati bittiba'i man yusamma hakiman. Naam. Fa inna ismal hakimi sayyarun yutlaqu 'ala at-tabibi wasya'iri wal munajjimi fi hadzal 'asri wa dhalika bil ghaflati an tabdilil alfadhi. Ya, kata Imam Ghazali, kalau anda mengikuti jejak mereka itu yang senantiasa memalsukan realiti Al-Quran dan As-Sunnah, mengikut nama yang masyhur, ikan yang dikenal pada waktu itu, seperti masalah fikih. Fikih sekarang orang kenal, yaitu fikih yang berkaitan dengan fikih zahir, yang dipelajari di kuliah syariah, bukan kuliah usuluddin, ya kan? Kalau kita berpegang teguh pada masalah itu, min ghairi iltifatin, tanpa kita menoleh kepada apa yang sudah dikenal pada zaman sahabat, fil asril awal, masa yang pertama kegemilangan Islam, masa sahabat ni, kunta auda kaman talaba syarafa, sama halnya orang yang menuntut kemuliaan, bil hikmati, dengan hikmah ilahiyah, dengan hikmah ketuhanan, bittiba'i man yusamma hakiman, dengan mengikuti siapa saja yang dikenal hakim, orang yang bijaksana dan punya ilmu, ya kan? Kalau kita nak jadi orang alim dalam hadis, ikutilah ahli hadis, jangan ikuti ahli filsafat, ya kan? Dimatakan itu hakim namanya tuh, alim tuh, ya kan? Dia keluaran PhD dalam jurusan tafsir. Di mana? Oh, Birmingham. Allahu Akbar. Di mana tuh Birmingham? Dan juga katanya United Kingdom, di mana tuh? Di Oxford. Oh, ini melalui apa? Siapa profesor sana? Seorang orang telis barat yang luar biasa, yang menafsirkan Al-Quran. Rasulullah pun tak tafsirkan. Allah, hebat sungguh tuh. Ya kan? Mesti diikuti tuh. Sebab katanya itu hakim, pakar ilmu, filosof. Subhanallah. Kenapa katanya fa inna ismal hakimi sayyarun? Karena nama-nama hakim ini orang yang bijak. Atau boleh kita sekarang mengatakan apa namanya, sarjana. Sarjana tuh, ya kan? Pemikirannya luar biasa.
Hebat, boleh menganalisis satu kata dalam beberapa lembar. Allahu Akbar. Kita tak pernah dengar macam mana ilmu tu. Bukan dalam hadis tak dapat, dalam Quran tak dapat. Hebat sungguh lah katanya. Maksudnya hebat daripada Al-Quran dan hadis. Masya Allah. Fa inna ismal hakimi sayyarun. Kata-kata hakim ini banyak maknanya. Boleh, dia fleksibel nih hakim ini, banyak maknanya. Yutlaqu ala tabibi, boleh dikatakan al-hakim itu tabib. At-tabib itu, dokter itu dikatakan hakim. Karena al-hakim itu daripada al-hikmah. Al-hikmah maksudnya menempatkan sesuatu pada tempatnya. Nah, kalaulah tukang semen tu meletakkan batu pada tempatnya mengikut mengikut bahasa Arab, dari segi bahasa ni maksudnya itu hakim, hikmah. Saya meletakkan air pada tempatnya di sini juga dia enggak hakim. Tapi apa kata yang dimaksudkan Al-Quran? Ya kan? Pandai meletakkan air pada di cangkir tu? Tak. Yang penting pandai meletakkan sesuatu pada tempatnya. Orang yang membuat handphone ni dari segi bahasa dikatakan hakim. Dia boleh susun dengan tepat ni. Tapi yang mana satu hakim bila disebutkan dalam Al-Quran, tengok dia punya susunan kata. Sebagaimana akan datang. Jika kan dikatakan fa inna ismal hakimi sayyarun yutlaqu ala tabib, dokter pun dikatakan hakim. Asyair, penyair juga hakim juga. Sebab dia ada maklumat di zaman Imam Ghazali tahun 500. Wal munajjim, ahli nujum, dikatakan juga waktu itu hakim. Yang meniti nasib juga dikatakan hakim. Tarik tangan kita, oh kamu nanti akan jadi orang baik, jadi bos besar, banyak uang, kawin 4, hakim juga. Itu hakim juga. Orang sebutkan hakim. Nah, fi hadzal asr, di masa zaman ini. Di zaman bila tu? Di zaman Imam Ghazali tahun 500 Hijriah. Kita sekarang sudah berada pada tahun 434. Sekarang kan lebih hebat lagi sekarang ni makna hikmah. Wa dzalika bil ghaflati an tabdilil alfadhi. Itu terjadi karena dengan adanya kita menjadikan orang umat Islam ini dengan menggantikan lafaz-lafaz Al-Quran dan hadis ini dalam keadaan orang tidak sedar, bil ghaflati, dalam keadaan orang tidak sedar. Tuan-tuan puan-puan yang berbahagia, mudah-mudahan apa yang kami sampaikan ini dapat memberikan manfaat insya-Allah taala. Tak apalah kita artinya akan masuk artinya al-hikmatu al-lafdul khamis, al-hikmah. Mudah-mudahan selesai insya-Allah taala, ya Allah. Naam. Mudah-mudahan. Subhanakallah bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma, faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wa habibna ila al-muslimin waj'al lana lisana sidqin fil 'alamin. واغفر لنا ولوالدينا ولآبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات وأنزل البركات والسكنات على الحاضرين والحاضرات وفقنا جميعا واقض حوائجهم وحوائجنا وفق أولادهم وأولادنا واحفظ هذه البلدة بروني دار السلام وسلطانها ووزراءه من المسلمين وسائر بلاد الإسلام وصل اللهم على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.